Habe die Ehre und schön, dass du wieder da seid zu The Forest, hätt ich schon fast Bännisch gesagt. So, wie ma sieht, ich hab jetzt da en Strick da. Und ich hab noch was anderes, ma sieht da unten schon zwei Hammer, aber das sag ich jetzt nicht, was das is. Das sehen ma sowieso gleich. Was ich auch noch sagen muss, ich hab ein bissel Stoff besorgt, während Ding zwischen die Folgen und ein paar Snacks, weil ich ein paar Koffer aufgemacht hab. Haben wir jetzt ein bissel Stoff, würd ich sagen. Und Ropes haben wir auch jetzt vorerst mal. Ich wollt jetzt bloß nicht, ich bin immer so schlecht im Kämpfen mit denen. Das kann ich gar nicht haben einfach. Wie schaut's mit den Stats aus? Wart mal. Stats. Das, jetzt will ich wissen, steht Bestiary schon was anderes drinnen? Immer noch nicht, gell, weil wir noch keinem anderen begegnet haben, richtig. Wir haben es zwar gesehen, aber wir haben nicht Ding. 100, was ist eigentlich das? Das weiß ich gar nicht. 13 Tage haben wir jetzt schon, also nicht verwundern, weil ich spiele immer offline. Meistens noch ein bissel Fullness 6, Hydration 64. Okay. Ja, B. So, mit dem jetzt mal die Axt raus. Huch, ich muss da oben. Also wahrscheinlich kann man sich schon denken, weil ich einfach keinen Bock gehabt hab, immer da so blöd außenrum zum Rennen. Und ich Angst gehabt hab, weil ich hab's dann ausprobiert, ich komm ja von da oben und auch wieder rauf. Und man sieht ja schon, dass ich da übelst viel Holz schon abgebaut hab. Und ich wollt einfach safe sein, dass ich da nicht da wegkomm. Hab jetzt bis da oben Ding gebaut. Treppen. Die kommen da sowieso nicht auf, nochmal. Und da vorn, da fällt's mir erst noch kein ein. Da vorn haben wir einen Eingang, da wo man nicht so leicht reinkommt. Weil das ist dann auch nochmal schwieriger für die. Und da geht's dann halt dann auf, wenn's mal fertig ist. Aber da braucht man noch 14 Dinger. So. So, ich hoff jetzt einfach mal, dass da keins kommt. Wenn wir jetzt mal wieder die Effigies schauen. Ich weiß bloß jetzt nicht, wo die sind. Da sind sie. Custom F. Hä? Kann ich dann? Jetzt wart mal. Ach, da kann ich dann. Ah. Das ist so eins, wie's mir in dem Trailer gezeigt haben. Da wo du dann einfach irgendwie hin, da kannst du nicht einfach bloß so. Small Effigy, okay. Arm Effigy, Large Effigy. Dann einfach mal so eins da irgendwie herstellen. Aber Köpfe hab ich nicht, dann muss ich ja Leute umbringen. Ah. Das mag ich ja gar nicht. Kann ich da nicht irgendwie was anderes her dann? Gibt's doch. Ah, Fallen gibt's ja auch noch, stimmt. Climbing oder? Man merkt ja ziemlich schnell, wenn die da sind, weil die spinnen dann gleich rum. Da nicht. Molotov, Deadfall Trap. Das da braucht man. Das, ach ja, da ist eine Route, gell? Stimmt ja. Das hab ich schon ganz vergessen grad. Die gehen ja da immer rundum. Und das ist mir jetzt wurscht. Ich frag mich ja, kann man das eventuell so machen, dass ich jetzt, wenn ich jetzt STRG druck. Ah ja, dann druck ich doch Holz, okay. Gut. Dann muss ich erst mal ein bissel einstellen da. Okay, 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 okay. Ja, das ist echt ein bissel kacke zu machen, so. Aber haben wir dort, okay. Also ich vergesse immer, dass das mit E ist. Ich hoff jetzt einfach, dass da koaner kommt von denen. Ah, da is mei Wicke. Da siehst echt gar nix, also. Gehn mer jetzt mal wieder kurz auf und schlafen mer jetzt mal. Hallo? Der geht wieder auf. Danke. Also, mer haben ein bissel was zum Tun. Ich werd jetzt in Zukunft wahrscheinlich nimmer alles vorbauen, sondern einfach alles vorfarmen. Und dann können ja die Baum eh wieder nachwachsen, is ja wurscht. Hauptsache, wir haben es abgeerntet. Sagen wir mal so. Also gefällt jetzt halt. Oh. You're cold and wet. Braucht man, halt das. We need. Ah, die hab ich, glaub ich, schon hergenommen. Verdammt. Verdammt, verdammt, verdammt. Ja, das haben wir jetzt auch schon, gell? Aber das wissen wir schon. Das wissen wir schon. Wir haben. What the fuck? Was ist denn da los? Ach, das ist direkt mit dem Dings, oder? Da kann man schnell abmachen. Ja, dann geht immer mir das nicht. Also wirklich. Haben wir. Ah, okay, der ist dried. Ah, wir haben bloß, was wird jetzt leider mit Ding, mit mei. Aber das tät ich wahrscheinlich eher oben anzeichnen dann. Gell? Das glaub ich das. Ah, nein, das kommt erst da, gell? Ich find's lustig, es gibt das Small Bed, aber kein breites Bett. Doch, das könnt ich einfach so. What the fuck? Warum? Wem fällt so ein Scheiß ein, bitte? Geht jetzt wieder weg, oder nicht? Couch, Small Bed. Ah, scheiße, vergessen, dass ich es dann wiederhole. Jetzt bin ich mal gespannt, wie lang die da noch aushalten, dass sie nicht hergehen. Blackberries. Die hab ich aber auch noch nicht gehabt. Die Frage ist, kann ich die essen oder nicht? Das ist die Frage, gell? Wo ist das da? Black Pineberry is poison. Oval leaf blueberry. Indigo and have a little crumb. One is equal to other. Varieties in the food section. Da war das. Ich weiß bloß nicht, ob die jetzt die gesund sind. Das probieren wir jetzt einfach aus. Was anderes können wir sowieso nicht tun. Aber es schaut gut aus, gell? Very fresh. Ja, Blaubeeren haben wir auf alle Fälle genug. Den. Ich glaub, wenn ich die iss, was passiert dann? Bin ich noch vergiftet? Aber ich bin aber nicht vergiftet, glaub ich, oder? Ja. Schauen wir da oben. So. Ach, leider seh ich da gar nicht oben, gell? Das is, was mi obisehn mechet. Digga, wo knapp, knapp sieg ich nit hin. Aber einer kummt jetzt sowieso nit zu mir. Ja, wieder mei Ding aus. Ich wollt ja schlafen gehen. Hat jetzt wieder gut hingehaut. Is wieder der Tag schon angebrochen. Gehen wir mal wieder uff. Und sehen wir mal, wie viel wir da sehen jetzt. Weil ich wollt eigentlich ausprobieren, ob man da nit nochmal eins uff kann. Das war nämlich noch cooler gewesen. Okay. Gehen wir wieder obi. Find clear water to drink. So. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Dann braucht man noch drei Hasen, braucht man noch. Eine Hasenfalle, Ding, also so eine Tierfalle kann man noch aufstellen. Wenn wir schon dabei haben. Gut, das haben wir dann auch noch mal. Ja, was soll denn das da hinten? Bitte. Wart, kann man da nicht irgendwie? Ah, da braucht man zwei. Stimmt. Ah ja, das haben wir jetzt auch aus die Koffer ist das rausgekommen. Ach, kann man das nicht machen. Craft a bow, chainsaw. Was? Chainsaw? What the fuck? With light. Ah, okay, da kann man wahrscheinlich Taschenlampen auch nicht da. Water Skin haben wir schon, die haben wir auch schon. Rock Bait, Stick Bait, weiß ich aber nicht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Also. Müssen wir was trinken, das müssen wir essen. Und dann schauen, ob wir da hinten könnten, da könnten Blaubeeren sein. Ist jetzt immer so, als da nicht warum. Du möchtest mich doch so verarschen. Komm, geh außer. Muss schon mal Ringen anfangen, gell? Muss jetzt ja schon wieder sein. Oder nicht gerade erst geregnet. Scheiß Ding da, ey. Immer das Gleiche dort. Das Spiel mag mich einfach nicht. Ich weiß nicht warum, aber der möchte unbedingt das Geld verbrennen. Ich frage mich schon die ganze Zeit. Der mal Equip. Oder Joe. Ja. So. Ich hoffe, dass jetzt mehr sind. Ja, natürlich haben wir dann nirgends welche. Also, was Sach möcht ich auf alle Fälle auch noch machen. Und das ist, weil wir da hinten mehr oder weniger unsere Jagdgründe haben. Und Jagdgründe müssen ja abgetan werden von dem Rest. Möcht von da hinten, da wo's aufgeht, auch noch eine Wand haben. Weil ich einfach keinen Bock hab, dass sie da herumrennen. Das ist mein Jagdgrund und da hab's Pech gehabt. Darum kommt jetzt eine Mauer hin. Wo war jetzt das? Das war, glaub ich, Seite 2, 3, 4, ja, bin wahrscheinlich da. Ah, das kommt auch wieder da hinten, ja. Oder? Ah. Hä? Ah ja, bei Traps kommt. Kumm schon. Hallo. Was bin ich zu brauchen, du Scheißding? Scheiße, do hat er uns gesiehn. Fuck. Immer das Gleiche mit dem Scheiß. Ha! Das große Ziel, das triff ich schon, das is lustig. Aber das kleine, das kann ich noch net so ganz abwägen. Oh. Da liegt ja was. Ach, Schmarrn, wie viel braucht ma jetzt für die? Oh, das wird wieder e große Aktion. So, na, das macht ma. Was? Ach, das is innen. Ach so. Nemm ich bloß weiter um. Da ungefähr. Okay. Ja, dann kenne ma nämlich bis da vorn die ganze Baam alles weg, da, ohne dass die irgendwas tun kennen. Warte. Ich hab den schon einmal da gehabt und es hat einfach net interessiert. Kriegen wir da auch irgendwas? Klar. Ach, wir haben ja, stimmt, wir haben ja so viel von dem Scheiß dann. Ah ja, Hasen darf ma auch noch brauchen. Drei. Scheiße. Hast du das gesehen? Wie knapp das war. Klar, du hockst jetzt genau weg. Jawohl. So muss das laufen, Leute. Gell, schaut schee hin. Wo seid's denn? War doch grad noch einer. Ah, da is er. Ha! Jetzt hab ich's drauf. Jetzt weiß ich, wie der Fuchs lauft, hey. Oder wie der Has lauft. So, wo war doch noch ein Hase? Da is kein Hase. Hase, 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 Hase. Oh, jetzt fangt das mit meine Augen schon wieder an. Ich weiß nicht warum, aber bei Forest, da is immer so, dass meine Augen auf einmal irgendwie so austrocknen. Also irgendwie so, das gefühlt halt. Nicht, dass das wirklich so ist, sondern es fühlt sich halt so an. Ha! Jetzt hab ich's raus. Jetzt is vorbei mit die ganzen Viecher. So. Ich glaub, mir braucht ma nur Dry Rack braucht ma, glaub ich, noch. Weil so viel Fleisch wie ich jetzt hab, ich weiß gar nicht, wo ich das alles hin tun soll. Den wieder auf zwei schalten. Keine Lust, da jetzt halt überrascht zu werden. So, Sticks muss ich mitnehmen. Hört der dann auf oder nicht? Ja, ich hoff mal, dass er es einfach drin lässt. Wie ein normaler Mensch halt, wie man nix mehr kann. So. Die han, glaab ich, alle. Okay. Hase, Hase, Hase. Fleisch, Fleisch, Fleisch. Okay. Aber ich glaab, wenn ich den Victor dort, kann bloß drei getrocknete Fische mitnehmen oder was? Mann. Ah ja, das kann jetzt aa fertig werren. Haha. Da macht ma blau, weil das halt so möcht. So. Das trocknet da jetzt, den ma da noch, den ma jetzt noch Drying Rack her. Ich kann's aa noch anders stellen, das möcht ich aber gar net. So. Da könnt jetzt a Hase hin. Dann is das nämlich voll. Da han ma noch Fische. Okay. So. Ich wieder 22 Minuten. Han ma wenigstens mal a bissel Jagd gemacht und so. Und mal geschaut, was ma noch so machen mögen. Genau. Mal kein Besuch von den Nachbarn gehabt, ich hab aber net mei Ding ausgeschalten. Schon im normalen Modus. Weil ich tu immer im veganen Modus, is immer einfacher zum Farmen. Und bevor ich da die ganze Zeit rum tu und dann aa noch stirb, hab ich jetzt eigentlich keine Lust drauf. Wenn ma sterben, dann sterben ma zusammen. Net alloa. Aber das passiert so schnell, glaab ich, jetzt mal noch net. Ich hab jetzt gar keen gesehen von denen diesmal. Komisch, gell? Hab sich gar net gewundert, dass da unten was steht. Das han se sogar ziemlich rund hinkriegt, gell? Da hat ma gar net denken. Müssen ma da, ah, da, okay. Also, da so. Nee, nee. Können ma da irgendwo hin? Also da, wo jetzt mei Axtding is, da müssen ma noch Ding hin da. Also unten bei die zwei Steine. Da müssen ma noch was hin, dass ma da mehr rauskommen, aber sie net einer. Das müssen ma da noch tun. Gut. Dann sag ich, schön, dass ihr da wart und bis Montag, schönes Wochenende. Macht's was Schönes, geht's fort oder sonst was, je nachdem, auf was ihr Lust habt. Also, habe die Ehre, habt einen schönen Tag. Noch. Aber wenn die Folge jetzt erst kommt, oder je nachdem, wenn ihr es anschaut, lasst ein Kommi da, lasst ein Like da. Also, habe die Ehre.